Oke, kali ini kita akan membagikan cara mericas atau setir aki dengan menggunakan mesin las untuk memastikan berapa ampere dari berapa voltase aki kita gunakan tang ampere ataupun avometer untuk mengukur tegangan yang ada. Jangan lupa selektor switch diarahkan pada tegangan DC. Setelah diukur, ternyata hasilnya adalah 10,37 volt DC. Oke, untuk melakukan pengecasan kita menggunakan mesin las. Jangan lupa arahkan potensio ampere pada arah 0. Ingat, pada arah 0 atau ampernya 0. Pasangkan tuas negatif ke kutub negatif dan stang positif ke kutub positif dari aki. Maaf karena hal ini adalah hal darurat, tidak bisa kita pasang. Kita bisa menggunakan cara-cara yang darurat juga untuk menyelesaikan masalah ini. Kita gunakan kunci ataupun logam lainnya untuk menghubungkan. Kita nyalakan mesin las dan memastikan sudah ampernya adalah 0. Timbul percikan api jika kita connect, tapi tidak masalah. Dan jangan lupa untuk membuka tutup dari air aki agar penguapan dapat langsung terbuang ke udara bebas. Lakukan pengecasan kira-kira 15 menit. Hal ini tergantung dari voltase yang ada sebelumnya, karena tadi hanya turun 10 plus minus 10 volt, maka 15 menit cukup. Oke guys, setelah selesai kita lepaskan kembali kutub-kutub yang menempel di kutub aki. Kita lakukan kembali pengukuran untuk memastikan berapa volt yang telah tersedia. Oke, dari pengukuran kita dapatkan tegangan di atas 12 volt. Hal itu sudah cukup untuk melakukan starter di mobil atau kendaraan kita.